Satu dua tiga. Cek cek cek. Cek satu satu. Cek satu. Satu dua tiga.
Shalom. Dihamu amanami inanami suang-songoni nang naposo bulung naudope marminggu di huriat tahun kami mewakili Parhalado selamat datang, selamat beribadah. Horas madihita. Tapuk kama parminggota marede mahita sia buku de nomor 10 pitu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to de perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongan ni jolomi. Sumatu guarmu do baritam ale debata. Rodi ujung ni tanoon. Gok hati goran do siamun mi. Tibul do Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutan di debatata. Di atas dolok habadian nai. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami sa leleng ni leleng na, asini rohamdo na mangaramoti hami siyan na say laun, rasi rasan waeng. Jala asini rohamdo na mangalehon barita nauli gabi hanguluan nami saya si maroham say buhay marohan nami jala lehot todim na badiai asa waktu si hami sude panugunugum dohot pabahenanmu nabalgai payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jala lam imbaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tangihon hamuma patit ni debata di menggutta sadarion nima na di enetian patik papituhon do lapatana songonon madidok disi unako mangalakup lapatana ikut dihadir rohata do debata jala ikon holong rohata di ibana asatoman rohata jala porman dohot pangalahota ro di hutata yang go akan naung berbagasi ikon marsip parhamaolan jala marsi hawolongan ido sahatna atau ngrak mangidugo mahita laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami
mangulahon na upat tupatik mi. Amin. Tabigima kursian ama.
jalata paudu be marohata manopoti dosa tanagodangi tu ado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo Hami halak perdosa na dangulon ro tujuluni habangsa habadiaun mi manopoti jalamangagukon dosa nami. Masa jodot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai. Dan huaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubahe kami. Dibahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian seliling nililing nai. Alai nama purus mahami nuaeng tuasin roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubah rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami nadangulon. Amin. Tabagema baga-baga taringo tuhasisan ni dosa. Para siroha jala perdengga basa do Jahoba, labat terimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobartu akka dosata. Jala dang dibaloso tuhita hobartu akka hajahatota. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka namakai biari ibana. Hasang hapon ma di debata na digijang. Amen. Mare de mahita. Sai maju kang
epistel dihita di minggu tasadarion imana di ayat yang Lukas 21 mamukka maisyan ayat pitu saharo di saplusia tajahama marsikat soring. Jadi di suku nasida maibana nin nama adiga ma nama saya guru jadi di dia ma terdana pabualaho songgok mai. Alai mulu dibigiamu barita niaka hamusuon dohot haguturon unang mahamu tersonggot edang terbahen sosonggop ijumolo alai dang dope manigor dapat ajal nai Laos biloman nasida, nae dosongot bangsa marawang bangso, haraja marawang haraja. masa malalo akana bulun akasahit bala merluat-luat nang haleon tarida maaka panonggoti ro ditada nabalga siar langit. Alai tagas kumasa kayo, tapon jala jala sida do kamu, pasakam na do kamu tak kaparuduan do rumah. Gaya tujuan na muncul di raja, do kamu mongkok war. Lausima gabe dalan muna maka tidak konau. Oma maratian nasokola sarang muna siyan nasi. Ayaw mangalehon tuhamu suara dot habisuhon nasobola alaon nang alusan ni aka musumuna. Alai nang naturas muna, hahaangi sohor kori ada muna. Jalan mamatuna dibina siyan kamu. Hosoman nisal hujol madohamu ala goathu. Jalan asok sada kubur siyan kurumuna. Marhite benget niroha do malua hamuna ido sahatna martua doakana tumangihon hatani di bata jalano piopsa. Amin. Tabegema korsian ina Kamis.
Marede Mahita. Tidakku maha porsiatai songona hina tidakku nidong atas saha porsiaon di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata jahoba ido ama pargugo na suatu dosan natu mapalangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahoba na sasadai imana tidubun si Maria nagabe-gabea si atau di Purbadia adorak sohaguan ido tuhata natuman mabernit di panguman di silatus namate terpajal do ibana di hau pinok silang natuat tu banu atoru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhur nama naik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata jahoba amanai pargogo naso sudusani di sima ibana paima mulak sogo tu tanah on manguhumi halak nama ulu do namate au porsea di to di Purbadia jala dok sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia do dihasesani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak namate do dianggoluan nasora sudah amin. Tabegema titing dihita sadario. Salam, Horas Madihita. Titing namasa doh isipamasaon HGP Sentosa Resort Sentosa Samarinda di Minggu 22 Dung Trinitatis Minggu 10 November 2022. Topik Naroma Arini Tuhan nih. Naparjolo nama ulang tahun. Obar tudata nama masuk tuhuriata torok ni ruas nama ulang tahun di bagasan minggon godangna 50 halak. Hatan debata imana tersurat di Psalmen 110 ayat 25. Saya panonohon ma tu ahu dalan babulung ni akka tonami ailo modoro hakku disi. Tu sude ruas nihuriata nama ulang tahun upasatami ma selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napa duahon jamaat napida
Mamuk kasadarion pidahuria ma keluarga Nyonya Syalagan Irma Haburu Simangusong rap dohot 2 halak danak pida tuhuria HKBP Parsaoran Resort Serdang Ujung Medan Distrik 10 Medan Aceh maringanan di Perum Korem Blok Kruing nomor 23 Lempake masuk sektor Pitu. Keluarga Antonius Suhendri Manurung, Inang Melan Riana Buru Syagian, Rap Dohot 2 halak danak, Pida Tuhuria HKP Maranata Rawalumbu, Resort Maranata Rawalumbu, Distrik Sapulusia Bekasi, maringanan di Komplek Dosen Unmul Sempaja masuk sektor opat. Napatuluhon, Tikting Perbagason, Tikting Parjolo do Paduahon. Nang Majalo Pasu-Pasu Perbagason, Ima Perlindungan Simbolon, Anak Nyamata Ege Sibolon, Tubuh Ninata, Ibu Rusi Hotang, Ruas Nihuria KP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Pangeran Antasari, Gang Suarga Indah, nomor Siap Lalu Samarinda. Dohot Orwana Antonia Inum, Boruni Amata Yohanes Lung, Tubuni Inata Yopita Yasinta Tukau Irang, Ruas Nihuria KP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Gang Wirabakti nomor 10 KS Tubun Dalam. Pamasumasun di Patupa hari Jumat tanggal 11 November 2022, maringanan di Huria KP Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10 WITA. Nanang Majalo Pamasumasun Perbagason ma Agus Riandi, Putra Aritonang, anak ni Amata Situa R Opusunggu, Tubuh ni Nata S Buru Siburian, Ruas Nihuria KP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Sentosa Gang Kenangan 5, nomor 20 RT 076 Sungai Pinang Dalam, Dohot Orwana, Brenda Julpi Awi Buru Siburian, Boru Niamata Yanci Awi, Tubuni Nata Ineke Martina Pungus, Ruas Nihuria GPB Bukit Sion Balikpapan, maringanan di Jalan Mayor Jenderal Sutoyo RT 041 Balikpapan, Pamasumaso di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 November 2022, maringanan di HKP Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10 WITA. Napopaton, persembahan amplop diakonia. Sadarion di Tapatupa do Papungu pelean amplop khusus tu diakonia sosial huria. Napalimahon penutupan pertanian sektor. Dari Rabu tanggal 10 November 2022 pukul 10 sia WITA di Patupado ibadah penutupan pertanian sektor maringanan di gereja. Pinangidohon matuganup ruas asamadohoti ibadah penutupan pertanian sektor. Napanopon kegiatan rutin. Mamukasian hari Kamis tanggal 10 November 2022 kegiatan rutin di gereja Masohot Songon pertanian sektor sermon perhalado dohot kategorial. Tapuka mamuse di bulan Februari 2020. Napapituhon minggu ujung tahun perhuriaun do perningotan ni di aka nong moding. Di hari Minggu tanggal 20 November 2022 masuk mahita di minggu ujung tahun perhuriaun sekaligus perningotan di akka nong moding los tajahon madisi gor-gor ni ruas ni huriata nong perjolo moding di bagasan sataunon. Pawaluhon sinode HKP distrik 27 Borneo. Mamukasian hari Senin Sabtu Rabu tanggal 10
saat 10 November 2022 di Patupado Sinode HKP Distrik 27 Borneo, utusan Sian Resort Sentosa Madohoti Sinode Distrik Ima Amang Padita M. Lubis Amang Situa P. Siahan Dot Amang P. Sihobing Maringanan di Balikpapan. Napasyahon jemaat napa 70 tahun umur nasida. Di hari Minggu tanggal 20 November 2022 pukul 10 wita di Patupado Pasat Ulus Turiwas naung marumur 70 tahun tapasahat tu inang Nyonya Munte NW Burpurba Sian Sektor Sada. Napa 10 surat undangan pesta puncak tahun kesetiaan kesehatian distrik dung sidung titingon tabigema surat undangan ibadah raya pesta puncak tahun kesehatian distrik. Napa 10 sadahon izin pelayanan jadwal Natal, jadwal pro kantor organis, dohot warta keuangan, dohot lebaran wart nasing gope, boima tajaha di lembaran warta naung di share tu ganup pita masing-masing. Surat si jahaun. Madraboton na pinarsangapan amanami inanami remaja na pasubulung sude ruas dot perhalado HKP Distrik 27 Borneo dengan perantaran Padita Resort di Inganan Nabi. Sikok ma dihamu dame do lasni roha hai paso dot gogo sian debata amatta dot sian anakna Yesus Kristus tuatai. Amin. Marhiton hujau hami mahmud salhut ruas do perhalado HKP Distrik 27 Borneo asarap ria mahita mandohoti. Patuluson hut manupahi kebaktian raya dohok pesta puncak tahun kesehatian HKP Distrik 27 Borneo nihobasan ni opui eporus HKP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ima si Patupota di hari Minggu 27 November 2022 pukul siawita saat selesai inganan gedung Dom Balikpapan. Dipangiro rohanami boy tapatuduhon hasadaun ni rohata di ulaunon marhite naboy nian hita pungudi pinomat sahat tu 1.500 halak. Tautang do nang pamaretata Gubernur Kalimantan Timur do Wali Kota Balikpapan madohoti ulat tahun. Los marhiton mamuse pangiron hami asa sudema pangulan agok tiki mabuan jubah nabe asa sudema parhalaru situa mabuan baju parhobas nabe asa sudema parmusi tiup na arong di sude huria na sa distrik Borneo masih buan musik tiup nabe jala do mengiringi kebaktian rayai. Jalarade mahamu madohoti latihan bersama di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 pukul 10 sia 00 saat tuna selesai di Sopo Nomensen. Dungi tapatupado di hari i panortoron sian ganup resort asa mangaradi ma ganup resort patupa uduran nabe dungi di parade panitia do ulus herbang si ulos sonon ni eporus tu ganup ruas narade majalo hu narade manupahi pestai. Tapa botohon ma harade tabe tu panitia marhite parhaladu ni huriat tabe. Songoni masaha ni jojo nami tu hamusal hut ruas do parhalado saya dipatiur tuhatta ma lakamuna lakata sude madohoti ulaun kesehatiani ditupak di pasu-pasu tuhatta ma ulau tahun hasangapod di guarna jala makorhon pasu-pasu lasni roha dihita sude ruasna lamsada nang rohatta
mangului pajuon ni Tuhani, paulihon, persauran, manang koinonia, mar panidangon, manang marturia, doh patupahon uloni asiroha, manang diakonia. Tabe mardongat tangiang preses HKP distrik 27 Borneo, pendita mangido tua padiangan STH. Imasa ni titing dihita di mingguta sadarion tapahohoma martangyang mahita. Ali Tuhan Jahoba nabar habangso di Bonwagijang puji-pujian dok tasangapon mardongan mauliate di pasat rohanami tujulum nabadili Tuhan marhiti asini roham dilekodi hami di hami ali Tuhan ima hai pasod gugu boy hami ro marsobat tujulum di bagasan joroon ali Tuhan. Tuhan Jehovah di batanami dia karuasmu nasubui ro tikyon ali Tuhan. Mangido hami tujulum dabedei asa sungguli manasida asa boy ro musedi parminggon nami tu ari namangihut ali Tuhan. Tuhan jauh dari batanami mengidu hami tuhu oleh Tuhan. Ima dia karuasmu oleh Tuhan di huriaon na di bagasan parsahiton. Ima situa PR sitomorang situa nyonya sinaga buru nenggolan situa calo situa el luberaja nang inang nyonya situa Lubar Raja Boris Mamora. Natongon ditikan oleh Tuhan di bagasan parsahiton. Tuhan mangidu hami tujolom nabadi oleh Tuhan. Asa pasiko ma hai pasona sidai marhite-hite bolong sudai sahik ni pamatang oleh Tuhan. Asang giat retahami tu arena mangihut mamuji pasang pokok oleh Tuhan di bagas joromon. Mulai hati disalut akka para medis nang manangani ima ruas oleh Tuhan asang giat toktong nasida margogo lau mangulahon ima akka nahobartu kesehatan ni ruas oleh Tuhan. Tuhan Jehovah di batanami marhite tangyang nami oleh Tuhan upang hidup kami tuho oleh Tuhan. Saluhut program ni huriam oleh Tuhan. Patulus masaluhut oleh Tuhan asamar dalan doh lasni roh oleh Tuhan. Tuhan jauh dari batanami mengidur behami tuh oleh Tuhan. Disaluhut akka keluarga na dibagas paruh kilon nang dibagasan arsak pele Tuhan. Tuhoro pasaton nami nasida oleh Tuhan. Asahoma nang malion hatiron ni roha dohot apul-apul tu nasida le Tuhan. Asa toktong di bagasal lasni rohana sikoi nasida lau mamuji pasang pokok le Tuhan. Tuhan Jehovah di batanami mengidu dope hami le Tuhan tujulum nebedei. Disudai akai anak kon nami. Sian namek satu nabagurang ale Tuhan. Homana mangalehon hai paso di nasida le Tuhan. Dia kana met luas menasida ibu-ibu magurang. Dia kana berpendidikan oleh Tuhan, leo maha pistaron di nasida oleh Tuhan, asa toktong nasida boy manghuton aka mata pelajaran na pinasaat ni guruna tu nasida oleh Tuhan. Tuhan jauh pada batanami nang anak konami pepe na sodapu karejo de pele Tuhan. Tok kai mangidu tujolom na bediai. Asa patuduhom ma karejo na hobar tu nasida oleh Tuhan, asa boy nasida marsonang-sonang memuji pasang apuk oleh Tuhan. Dia kanak konami pe oleh Tuhan, naso dapat rokap dari Tuhan. Patuduhom matu nasida oleh Tuhan, rokap na sesuai tu rohana oleh Tuhan, na mangului ajar oleh Tuhan. Tuhan jauh dari batanami, tok tonggo hai mangidu tujulum oleh Tuhan. Ima di keluarga nami, na pida sekurian oleh Tuhan. Tu tempat na baru oleh Tuhan. Ima keluarga Nyonya Salagan, dohot anak nasida, keluarga Antonius Suhenry Manurung, dohot inata nang dohot
dua anak nasida, napida tu inganan na baru le Tuhan, mengidu hami tu jolum na bedai. Di naborhat sian Samarinda la Tuhan, saat tu tujuan ni nasida, toktong mahona mandongan nasida di perdalanan le Tuhan. Pada maka parmaran daging napton dia le Tuhan. Leo madina sida roh hasioloi hole Tuhan. Asangget nasida boy gabesi turuon di huria na baru dapat tonna oleh Tuhan. Tuhan jauh pada patanami nang ditikop pe mangidu hami tujolom na badi oleh Tuhan. Ima di anakkon di huriami naing mamuka perbagason na baru oleh Tuhan. Perlindungan si bolon do orwana Antonina inun mengidu hami oleh Tuhan tujolom. Asanggiat lehonomu hai pasu di nasida oleh Tuhan. Asa ditikina bui nasida marlas niroha memuji pasang pukul oleh Tuhan. Nang di natutuan nasida oleh Tuhan nama kubasi akar rencana iman anang patupahon perbagasun nasida oleh Tuhan. Toktong maleon hatiurun ni pikiran. Leos sonang niroha lau patuluson ima ulon ni nasida oleh Tuhan. Tuhan jauh batanami nang di anakon ni huriami oleh Tuhan. Agus Riandi Putra Aritonang. Dohot Orwana Brenda Julpi Awi Burusi Burian. Toktong mahole Tuhan nama dongan nasida le Tuhan. Loma lasni roha di nasida sahatu ari nong binuhul ni nasida le Tuhan. Boy mardalan di bagasan lasni roha. Nang natutua nasida pele Tuhan. Toktong ma lehon akaroha asa di bagasan lasni roha nasida lahu patuluson sakap nasida le Tuhan diari nong binuhul na le Tuhan. Tuhan Jehovah di batanami toktong ko pehai mangido le Tuhan disaluhut aka kegiatan ni huriami le Tuhan. Naing patupan nami ma penutupan pertanyaan sektor di hari 10 November 2022 le Tuhan. Toktong mahona mandongani hami le Tuhan. Asabu hami radi rotu ingananon le Tuhan. La memuji pasang poko di dalam penutupan pertengahan sektor. Mauliati ma di le Tuhan. Nang di minggu narobi le Tuhan. Di namar ningot tami le Tuhan di huriami. Ima ujung tahun perhuriaun do parningotan ni akanong monding. Toktong mahole Tuhan patuluson sakapi le Tuhan. Asanggiak berdalan di bagasan lasni roha. Saksoni do dari Tuhan di sinode HKP distrik 20 itu Borneo. Ima nanang di Patupa hari Senin tu Rabu tanggal 10 November. Di Patupa sinode HKP distrik 20 itu Borneo di Balikpapan. Naborhat sikuriau nalai Tuhan paditanami saksoni nang do situa le Tuhan. Mengido hami le Tuhan di naborhat nasida. Toktong mahona badongani nang mengikuti rapat sinode HKP distrik le Tuhan. Homa namang gonggomi, homa namang uluhon ulauni le Tuhan. Asa bui mardalan di bagasa lasni roha. Mauliati ma dihole Tuhan nang di ruas mo le Tuhan. Di inanami Nyonya Munte Boru Purba sian sektor sada marumur nasida 70 tahun ima tu minggu naro le Tuhan. Mangido hamil Tuhan leoma di lasni roha di inanamion le Tuhan di nong gajang umur nasida le Tuhan. Asa toktong nasida marsonang-sonang memuji pasang apok le Tuhan. Mauliati madiho le Tuhan. Satu kinai nang bigon nami ma hatam da bedele Tuhan. Homa nama norangi hami saluhukna. Suruh mato di perbadiami oleh Tuhan tuganup rohanami. Asanggiat hatam nang bigon nami oleh Tuhan. Boy marsaringar di rohanami be. Jala margugo hemi mangulahosa di pardalanan ningulu nami. Nang pamaritan nami pilih Tuhan setingkat
Presiden satu RT le Tuhan, Homa nama dongan nasida, patulus masakap nasida le Tuhan, asanggiat mardala di bagas ni roha, jala di bagas dami nasekko le Tuhan. Pardosa nagurang duhami le Tuhan, jumulose samai, asonang terabat, akapas-pasum nanang pasatom murbe dingulu nami. Marhite ti anakmu Tuhan Yesus Kristus, rohai martangyang. Amin. Huhut papungu pelean marede mahita. Molo pajoni Tuhan molo salbu tinggion, molo gisar bintang si pariasi. Jala sama tu kijak akanan di omusi, doho tau di banyu takelatusi. Molo don di duhata akano Joni Tuhan molo salpu tinggion, molo besar bintang si pariasi. Jala sama tu bijang akan atino husi, doho tau ni bantu hatta lautusi. Molo joni Tuhan akabo ardi pustaha, di
debata na sumurong sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ka ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Hurian ni Tuhata na hinahulungan di bagasan Jesus Kristus. Hobartu kalender huria manang kalender gerejawi. On maminggu na parpudi dihita. Mamasuhi minggu Trinitatis. Nasa tahun bulun 22 minggu minggu Trinitatis. 5 minggu taringut tu hasitul sudaun ni debata. Mamuka hari minggu na nengro masuk mahita tu minggu ujung tahun parhuriaun. Jalalos di bagasani mahita marningot akadongatta akanong jumulu marujung ngulu saliling sa taunon. Jala somal dui dihita halak Batak, halak Kristen. Saya laudo jiarah tuaka nahinahulongan di rohatta nong jumului martangiang pabuahita pitutu ikon salpu dusia portibio ditiki nabi. Asa di minggu tanggal 27 November na neng roon masuk mahita tu minggu na margoar tahun baru gereja. Imana ni goaran minggu apen na parjulu. Asa sudehi ta manumunumu diaka perayaan Natal. Ditongan ni hurian nang diaka ganup instansi manang diaka parmargau pe. Nomor lapatan asa sudi akka ari-ari ni ngulutai naing tapahibul rohata huhud laho paimahon Jesus naroiba na paduhalihon. Songon goar ni minggutta sadaryo di topik na Roma Tuhani. Alanya kamanginang jamita dihita manungguli haroro ni Tuhani. Ima sian maliaki biddu na patuluhon. Mamuka sian ayat 10 sia saat rodi ayat 24. Hujaha mali tonga-tongata songonon ma didok. Parsirangap bolon di haroro ni na pinarbaga-baga ni debata. Ai ida ma na Roma ari na marsigorgor songon pamurunan jadi doson durame sudi halak na jukat dohot halak siulahon hajahaton gabi marsijebur mana sida bahenon ni naro sugut ninna Jahoba Sebaut danga dong tadi kononna dinasida nang urat nang rating. Alay bicar ma anggo dihamu akka na makabiari guarhu mataniari ni hatigoran mardongan hahisaron dilinggom ni habongna gabiruar mahamu jala panihal ni halon songon anak ni lebu akka naruar sian bara. Jadi degedegyo muna mahalak parjahat ay doson si rebun nasida sugut diturni palak ni Pak Muna. Diari si bahenokku ninna Jahoba. Sai paingot-ingotokku hamu. Paingot-ingot hamu ma patik ni si Musa na posoki. Nahu patolhas tu ibana ujui di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhum. Ida mah suruokuma tuhamu panuhirang Elias patujolo ni haroro ni ari ni Jahoba na bulun jalan nasok kali asaibana paulakon rohani ama tu akka anakna jala rohani akka danak tu amanasida asaunang roh ahu makonahon uhum hamagoan tu tanoon disima yanggo sahana. Kadonga saha porsiaun amanami nanami rodiaka naposobulung remaja nuaing na marpungu marminggu sadarion. Hobartu partikiani menurut Alkitab adong matulu partikian natabulus. Parjulu adong may namargoar kronos. Jala sianido dapat tita hata kronologi. Asa di partikian kronos
Disima masuk kita tuna margoar sian hari Senin sahatu hari Minggu. Adong madisi akka nasorang, adong namarhamulian, adong namulaulaun, ragam nataula, natabulus, natadai, jalan natahirim di partikian koronos. Jala disido ditikina bulusot tamasya minggu tu minggu, bulan tu bulan, sahatu tahun demi tahun. Adong mayak kena marulang tahun songo sadarion 50 halak ruas nuhuriata. Happy birthday to you. Asa di partikian kronos gudang dohita mengalami berbagai akka perdalan di mulutta. Adong dui las ni roha, jala adong dui jut ni roha. Mardala doa hari tahun diragam nyaka rencana nang tapatupa. Horani taingok mahatani debatana madok dalan ni jolma sumakkap dalanna alena patut tuhon debatado. Walaupun kita banyak berencana alai tahap persiai holat Tuhan donatuk pasautoni. Unang tapak sahod dirita melutung peta rencanahon sesuatu HP dang dapot dang jupang. Suatu gabi madile hita maka persiai Tuhani. Suatu gabi munggil rohata marpos ni rohatu Tuhani. Ay gudang do nang tasakapi HP asing do di bait Tuhani. Ikut tahaposi do apa yang sedang kita hidupi, yang sedang kita alami, yang sedang kita hadapi. Tahap percaya Tuhan ada bersama kita. Amin. Jadi suatu ngadong dihita badok Tuhan, dang adil ho. Suatu ngadok dihita madok Tuhan, dang peduli ho. Ala mungkin saya tapangido dang marna dilian. Saya taulahon dang berhasil. Disitulah waktu kronos untuk kita bisa memahami. Sebagaimana doa Yesus di Taman Getsemane. Bukan kehendakku yang jadi, kehendakmu lah yang jadi. Nomor 8 kita memiliki keterbatasan sebagai manusia ciptaannya. Melutung pedapot tita kamang. Namargoar hasangapon, namargoar hamoraun, namargoar hagabeon. Ikora Jumat tadidang ala nihita, alayala sini rohani debatadui. Itu sebabnya ketika itu diberikan Tuhan, bay may pasangapod debata. Tapatuduhom madirita, songon nang pinasupaso ni debata. Mungkin adong doon nasosaha pangiduat tadi sih. Isarani masih holhita nang marhela, masih holhita nang marparumahin. Hapi kaya nakot tayang marna Jepang na dope. Ahadu na salah, ahadu mabain. Sutung madabu hita songon pangatusion ni akaw puta na hinan. Madabu tu maka persyai sibaran. Nasib suratan tangan. Nga nasib wih. Nga si barak wih. Inna rohata. Bukan. Tuhan yang kita imani adalah Tuhan yang memiliki kuasa. Idu bahenakin ikon laudo hita. Bukan kehendakku yang jadi. Tapi kehendak Tuhan. Asa mulubadabu hita tu pangatusion na jolo. Artinya kita, iman kita tidak bergerak. Iman kita kepada Tuhan yang hidup itu tidak hidup. Bahkan kita merasa bahwa Tuhan itu tidak ada. Allah itu tu ikuma perseya dohita jala marna punahon pakirimon. Sebab segala sesuatunya Paulus katakan aitolu donahot. Dia mai ima haporseaun pakirimon dohot haholongon.
Natumibo adalah holong. Pakirimon adalah kekuatan bagi kita orang percaya, orang beriman, supaya kita tegar menghadapi masa kronos, waktu yang Tuhan izinkan untuk kita hidupi. Boydo di bagasan waktu kronoson gudang akan masa tak adopi. Adong doi parbulat-bulatun. Sogoni roha. Perbada-badayun. Mungkin di tengah-tengah pekerjaan. Adong doi antara hubungan atasan dengan bawahan yang tidak sehat. Di sana ada berlomba untuk saing menyaingi secara tidak positif. Masa di portibion. Mangulahon akahagugon ni portibi. Itu akan terjadi. Alai di masa kronos. Tarjodoh hita. Tetaplah bersama Tuhan. Napaduahon waktu naidokna ima napaduahon ayon. Antara alfa sahatu omega. Sebab Tuhan berkata, dialah alfa dan omega. Bonana dohot ujungna. Yaitu waktu manang partikian naswadong batasna. Tuhan itu tidak terbatas. Dia adalah omnipresent. Ketika kita memanggilnya, dia hadir. Juga ketika orang lain juga di gereja lain atau di tempat lain memanggilnya, dia juga ada di sana. Karena waktu aion antara alfa dan omega, Tuhan yang memiliki kuasa. Dan dia tidak punya batas. Napatuluhon waktu kairos. Tiki nasoboi diulahi. Mardalan secara linear satu ujungna. Jalataboto hola debatado naboi paujukoni. Waktu kairos ini adalah juga waktu yang dianugerahkan kepada kita. Dang boibe mulak tupudi. Ido bahina dong hatanede mandok. Out boy manyan mulak poso. Dang tarulahan bemulak poso. Horas maho, horas nangau. Ina aka namardongakian. Amin. Dang buibi. Mulutuk penang dibuat tamu buru A. Dang buibi hamu tu buru B. Cukup. Mulununga dipilih toon. Dang buibi tusan. Itulah kairos. Mulutuk pedongan naing aka alat-alat kosmetik. Alat-alat kedokteran untuk membaik kita poso. Denggadui. Asabui sel-sel yang ada dalam tubuh kita ini masih bisa kita pergunakan. Hidup bahen perlu hahi pason. Adong do tirket tak. Batas-batas tak adong do. Umur saut tu saun bodo pe mangalangi sudi. Umur nasaut tu nasaun mulai ba dibatasi. Apalagi umur 40 tu gijang akamanginang sotung sudi betalangi. Bodo tapangan alayadong mabatas na. Umur nasaut tu nasaun dang bui bibigadang. Mulu bigada gibada marsugut na iberekon. Karena memang dalam tubuh ini, dalam dunia ini adong do batas na. Bahkan kita pengkhotbah berkata, martitibedo luhuna. Adong tiki lahir, ada waktu mati. Adong tiki poso, adong tiki remaja,
masa tua. Adong do tiki pangulihon. Adong do tiki pamulihon. Sudi may sonakin di masa koronosi. Alay saluhuna di Kairos, tidak mungkin lagi kembali ke belakang. Mardala dong ulutaw na manginang tu sada tujuan linier. Dia may hobar tuturpuk jamita sadarion. Kitab Maliaki, panurirang Maliaki, madok tuhita. Bahwa saatnya akan tiba, Tuhan datang kedua kalinya. Nang di epistel naknin sian Evangelium Lukas, Yesus berkata, waktunya akan tiba. Roma adong na manulukon goarn. Madok nung atikina. Ahay medok Yesus, unang ihutok kamunay. Alay adorak somasay. Adorak soro haroro ni Tuhan na padua holi-honi. Masa dok kapabibiyon. Ahaman na terjadi. Akamanginang seolah hari Tuhan itu akan membakar. Akahaporsuhon. Nah di Lukas madok. Ba terjadi maaka persoalan. Roma lalu nagugu. Nga terjadi kan tsunami malah. Akapanahit. Nga terjadi COVID. Mabaik kita sangat terbatas dalam segala hal. Yang walaupun sampai sekarang belum selesai. Kita berdoa dan berharap Tuhan bersama kita. Bahkan akaparaloan bangso tu bangso marporang terahiron Rusia dan Ukraina. Naso marna adong haujungan dang pada mehod diri. Secara keluarga tu keluarga adong do namar musuh alani warisan alanya kaparbalohan rodia karagam na masa di Portibion mabahin ju rohata mben gudang akaparaloan. Tuhan Yesus sudah katakan itu akan terjadi sebagai tanda-tanda akhir zaman. Namun dia katakan melutung masa peih dangi do petikina. Ahamay dok jaga mahamu. Waspada. Bahkan Maliaki madok dison. Ketika hari Tuhan akan datang. Ketika hari itu datang. Abana terjadi. Dosodurame do. Natu paarapian. Tu pamurunan. Akajolma siula hajahaton. Akajolma natakang marroha. Dan adok tinggal hononna dinasida. Urakna rodi ratingna. Artinya mereka semua hangus. Mulu kita perjanjian baru akan masuk kepada kehidupan yang kekal. Tetapi di sana akan ada gertak gigi, kesakitan, kepanasan, ima dia pinarokoi. Alai menurut Maliaki, mereka yang baik, mereka yang jujur, mereka yang terus menerus setia tu debata, marminggu martangi yang marsilehon-lehon marpilian. Didok dison, digobarhon, songon anak ni haludi, manang anak ni lobu, na berjingkrak-jingkrak, na marlas ni roha, na haruar sian hadangna. Artinya ketika Tuhan datang, orang yang selalu setia kepada Tuhan, bukan penderitaan yang dialami, bukan kesakitan, tapi memuji Tuhan. Praise the Lord. Puji Tuhan, haleluya. Ala itu tu adigad do masai. Adigad do haroroni. Memang. Panidang yun ni haporsiyaw tapang ponggol pa duaw ni. Adong do disi. Tahaporsiyaw do
bahwa Tuhan akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Menghakimi. Yesus do hakim. Jala ido ajaran kebenaran. Dakola dihita ya dong. Disilup ya dong. Mereka meyakini Isai akan datang menjadi hakim. Menentukan manusia ke surga atau ke neraka. Tapi nggak tahu Isa yang menurut mereka itu Yesus yang kita imanikah atau ada lagi Isa yang lain. Tapi yang pasti kita di masa Kronos menuju Kairos kita harus memberitakan Injil. Memberitakan apa yang Tuhan inginkan. Mengoloi hita sama hita. Amatta do inatta. Songoni sebaliknya. Daku boto bohadok kainang. Na dumingga debek kamu tu amatta. Barang binuto iba harum hati mahu inna hita. Na jugulak ko inna inattai. Padahal selama ini dia sudah berpadan tikipa masuk-masuon. Nah so jadi sirang, so sinirang ni amatean. Gudang dunay ngomar sirang, so mate dope. Berek kita tu pengadilan, na gudang halak Kristen, panirang-nirangon. Itu sebabnya mengambil keputusan untuk sesuatu yang harus kita kerjakan harus di dalam Tuhan. Ido huruk na tuari na martupol, anak kondisi tuata na maragad danak kinani. Mulunga dipilito borui, unang be adong siburu na asing. Jangan nanti berjalan keluarga itu. Adong dope menggoda, tertarik, akhirnya bermasalah. Kadamang dainang itulah masa Kronos. Di mana kita harus bersama Tuhan melaksanakan tugas kita. Apa profesi kita? Mardong atau Tuhan ima. Tahun non HKBP orientasi pelayanannya adalah tahun kesehatan. Saroha sa pikiran, sada tujuan. Baik di rumah tangga, dia kaulauta dumobi di tongani huria. Sadama hita. Walaupun latar belakang kita berbeda-beda. Pendapatan kita masing-masing. Budaya kita berbeda-beda. Tapi satu tujuan dalam Kristus. Kasih yang nyata. Saroha sa pikiran. Amin. Tahun depan 2023 HKBP akan memulai kehidupan pelayanan yang baru dalam orientasi pelayanan tahun profesionalisme dalam pelayanan. Profesional. Setiap instansi, perusahaan, bahkan gereja berharap sumber daya manusia aka ruas ni huria, aka na mangula-ulaun na sebagai pegawai ka itu di negeri atau swasta. Benar-benar profesional. Unang marleha-leha. Songoni mahita di haporsiauni. Mulileo tu hita jabatan, kerjakanlah dengan profesional. Unang golom ria-ria. Sebab iman itu juga haporsiaunipe unang golom ria-ria. Gudang dunuaingon. Masa kana masa di rumah tanggana. Ala memang tidak ada lagi waktu. Rak martangiang. Marsibur dalan nabi. Hita maju mamereng di era mediaun. Dungo manuguk na yaha mana tawatupa. Martangiang do. Radi banga gudang na lupa di si. Parjolo di bereng media sosial na do. Ibu handphone nai. Ima na gumudang nuaing. Alay kembali kepada kita. Waktu Kronos mari kita pakai. Bahkan Maliaki mencatat di son. Ternyata ada banyak hubungan yang tidak bagus di antara keluarga. Natoras tu gelengna tu natoras.
Malaki berkata, aku akan mengutus Nabi Elia. Artinya Tuhan akan mengutus para hambanya mengingatkan. Satu sedarion jami tahun. Akahami pangula. Paingoton. Marhiti jamita. Ay gudang hita na soseha hubungan na. Antara anak tu natoras na. Songoni sebalik na. Mungkin kepada tetangga. Buita jabarhon. Bukan hanya orang tua dan anak. Tapi juga kepada kehidupan sehari-hari yang kita laksanakan. Gudang ra nasudinggan persauran na. Hatani debata mengatakan kembalilah jalang maibana. Kan iru detai marsi jalangan ma. Lapatanna dalam waktu kronos ini hanya satu kali kita hidup. Hanya satu kali kita hidup. Adok kianong mati di son. Mula manguli bana. Mulut ngadok pehola mati suri dulu. Tetapi satu kali kita hidup. Mari kita isi itu dengan penuh bersama Tuhan. Ada syair lagu yang akan kita nyanyikan. Mohon pemusik nanti mengiringi kita dengan nyanyian hidup ini adalah kesempatan. Syair lagu ini mengajak kita selagi kita masih sehat. Selagi kita masih kuat, mari melayaninya. Melayani Tuhan dengan kehidupan kita. Mari tain dehona manginang, hidup ini adalah kesempatan. Melayani itu banyak. Mulau laut tamar 33. Las marohata. Unang atong par 33 alay si betchut. Unang atong par 33 lay mga kali. Api ulaw tay aka guru, aka tenaga medis, aka dia may taulahom may melayani Tuhan. Yakinlah itu akan diberkati. Mungkin bukan untuk kita, tapi untuk anak-anak kita. Saatnya akan tiba, maka Tuhan katakan hidupmu sudah menjadi berkat. Amin. Ditongani huria pesongoni do. Ngata bikin kitik ting ni huriata. Ada banyak yang harus kita lakukan. Ile dutu hita amplop inganan ni persembahata. Dakubo to akamanginang marungutungu dohamu maleon persembahanmu na. Tuhan tidak mau persembahan yang diberikan dengan sungut-sungut. Alesian lasni rohama. Ala didok dohatana. Nasa na mangalehon. Tuibana di lehon. Amin. Ada lagi tanggung jawab kita. HKBP Borneo, distrik kita akan membangun gereja IKN. Karena tahun ini ribuan orang akan masuk ke Kalimantan Timur. Dalam rangka akan dimulailah ibu kota negara
di Kalimantan Timur ini. Sebagai gereja, tentu taparade ma dirita. Dohuriat tahun salah satu resort yang akan turut membangun gereja IKN, di mana arus perpindahan dari seluruh Indonesia, khususnya dari Jawa, akan masuk ke Kalimantan Timur menjadi pegawai bekerja. Bahkan mungkin swasta sekalipun akan membuat apa yang disebut dengan pekerjaannya di sini. Di Bagasani Gudangdo halak Kristen, bahkan orang Batak atau ruas HKBP. Makanya distrik Borneo telah membuat panitia dan ada ruas Nihuria naung menghibahkan tanahnya. Saya nggak salah, kalau nggak salah keluarga Pak Pahan dari Balikpapan. Saya nggak tahu apa benar atau tidak. Alai ngamulai dikerjakan pengurukan tanah itu, membandasa datar. Al hari Minggu tanggal 27 Novemberon di puncak tahun kesehatan HKBP Borneo akan dilantik panitia, termasuk ma siak kita. Lau sudut ma nang di bagasan kronosi kita dihimbau diharapkan akamanginang marhite mimbarod donong eleh-eleh hukku hita. Ipasahat tu hita dong 15 undangan. Nanang siulosono ni eporus hobar tunang ni jauh situat tanak kinin. Rodo eporusta manguluson manangyakon akan nama jalulusin ang ruas na sudita he. Alay tutu isi may nung ngahudalan niya kamanginang dalam 2 minggu ini onom do penara di rohana. Termasuk may nakinin amang si hotang. Maaf meluhudok kutun sida. Alimar lubba mahita. Manangisian non akamanginang dohok mahita. Ay tutu hattay do ita pasahat. Manaksadia pitah warga ni ilas marohatta. Ay ido dalam ni HKBP membangun gerejanya seperti visi misinya menjadi berkat bagi dunia. Imahita. Halak Batak nong mangarato. Termasuk tahun depan sesuai dengan keputusan Sinode Godang na Panopon HKBP yang selama ini desentralisasi keuangan di mana setiap gereja lokal yang mengelola keuangannya terhadap full timer roda operasional na ala yang gunwaing di tahun 2020 per Januari HKBP akan memulai pelayanan dengan sentralisasi keuangan. Di mana setiap persembahan yang kita berikan kepada Tuhan lewat gerejanya akan dikirimkan 55% ke sentralisasi untuk dibagikan kepada semua resort, distrik, dan semua pelayan full timer dan pegawai yang di-SK-kan oleh pusat. Supaya dengan tujuan ada keseimbangan, ada berkeadilan. Asililingunak kaamang do tamak kainang. Ra mula-mula kamu tubuh napa sugit. Na daudu pisian akka kemajuan. Boido sada resort. Sapulo pak pagaran na. Alehulas sada dupad dita na melayani. Dari sisi waktu tidak mungkin bisa dilayani secara penuh. Ale yang gua haduan di 2020 tongoson ni pusak mak akaparhubas tu si ala balajona siap pusak noma. Salilingod dang mampu gereja itu akhirnya udahlah satu aja untuk 14 bahkan ada 20 pagaran. Songoni manang dihitaun doh mahita mangurupi marhite piliatai. Itulah yang disebut dengan sentralisasi keuangan. Ada keseimbangan, ada berkeadilan. Holan itu tu adung do kategori-kategorina. Dakuboto resort tahun apakah ke kategori A atau kategori B? Yang jelas bukan A. Hobartu sosialisasi tim sentralisasi HKBP merapok dohamin atau risada amat tasyukur nababan anggota DPR pusat sebagai salah satu
yang dipercayakan Eporus mengerjakan ini. Didok mulu kategori A adalah resort yang mengirimkan persembahannya 55% 200 juta tugijang per bulan. Melohita dang dope sanggup. Adong masa pulo pak resoti di dok nasida. Ima kahuriana di Jakarta. Dot adong 2 di luar Jakarta. Ima Pekanbaru, dohot Tanjung Karang. Melohita mungkin antara kategori B dan kategori C. Sebab 200 juta ke bawah dan lain-lainnya. Kategori E adalah jemaat yang ada di kampung. Nah pas pilihan na mungkin sebulan sarasoti hola 10 juta do. Ala ima sirupat tamarhite na tiboi do narendai ipasada may marsirupa ma. Hidup bahe na manginang dimulai dengan tahun kesehatian supaya kita sama-sama memikirkan HKBP demi HKBP menjadi berkat bagi dunia. Lausidu nang haroroni Eporus tahaduan di tanggal 27. Matsuarahoni nang tusudi akaruas HKBP. Naing ma saroha sa pikirak kita. Lahu paluahun saluh nai. Ima masa kronos sesuai dengan topik minggu sedarion. Saatnya akan datang Tuhan kedua kalinya. Mari kita kerjakan semuanya itu. Jangan pernah lelah. Jangan lelah bekerja di ladang Tuhan. Lewat hidup kita, profesi kita. Tutuhani may tapasahat. Mariti Tuhani may taulahon. Yakinlah akan semakin diberkati. Ada nyanyian kita dari buku Ende yang sangat kita selalu rindukan. Tuhan datang kedua kali. Ima buku Ende natar surat di nomor 530 sia. Dakta boto sa di hari tikina. Bahkan malaikat pun tidak akan tahu. Yesus pedangi boto. Ahamaidok rupani holan amaido na botosa. Alani radi mahita sa di hari pe. Tatagam matuhani di bagasan ngulu natoktong mangulahon na dinggan songone detanak kinani melayani. Dan pada akhirnya hidup kita sudah menjadi berkat. Edeta 530 sia. Saya utagam do tuhaku tay deho ma-oma. Edeta tutuhani. Radi mahita lahu mangulahun akau laut tadi bagasan lomoni rohani Tuhani. Saya tibu mahoro manogiho kami tu hanguluan na manoktong tagad di portibiok kami buy masa dok kana masa na hubulus sami ala dia jari hatam dohami asa dungo jala hubas mangulak kana dinggani mahuturusok kami nanggudang kaparaloan hasusaan di portibion mardonga toko mahami asa manangahapin na masa di hami. Tok-tok kami marsabam ni roha. Tok-tok kami marlas ni roha. Ala Tuhan Yesus dongan nami. Mauliate ma Tuhan. Paborhat mahami. Tungulu nami siap hari. Mangulak kaulaw nami. Hobar tulomoni roham.
huhut paimahon Tuhan Yesus Kristus ropa dua halihon manaksa di hari pai dengan mahami mangula akalomo neroham marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Edeta saya hutagan butuh hakku lausima musia edeta pasahaton peliata baik tu diakoni sosial dohot pelian 2A dohot 2B. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli bahasa
na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaom mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang nisleon lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua kicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Tajalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin.
salputiki, molo bisa